Buen día, amigos y amigas. Dios bendiga de una manera muy especial a cada uno que escucha en este día. Continuamos con nuestro estudio en el libro de Apocalipsis. Y como miran, en este día nos vamos a centrar en el Apocalipsis 8, el sonar de las 7 trompetas. O sea, vamos a iniciar en el capítulo 8 con el sonido de las trompetas. Como lo he dicho antes, lo vuelvo a repetir. El propósito de que estamos estudiando el libro de Apocalipsis, querido amigo, querida amiga, hermano, hermana, no es para infundir miedo. No, es para que podamos meditar y razonar el tiempo en que estamos viviendo y quiéramos tomarnos de la mano de nuestro Señor Jesús para preparar nuestras vidas, pues su venida está cerca. Nos dice el versículo 1 y el versículo 2 del capítulo 8 de Apocalipsis. Cuando el Cordero rompió el séptimo sello, hubo silencio en el cielo, como por media hora. Y vi a los 7 ángeles que estaban de pie delante de Dios, a los cuales se les dieron 7 trompetas. Dice la palabra de Dios. En los primeros 2 versículos. Cuando el Cordero rompió el séptimo sello, hubo silencio en el cielo, como por media hora. En el capítulo 6 se describe la apertura de los primeros 6 sellos. El capítulo 7 es un paréntesis, pues interrumpe la apertura de los sellos para mostrar que Dios tiene un pueblo leal, que se mantiene firme en medio de los terrores que han sido descritos. Ahora la visión vuelve a la apertura de los sellos. Un silencio en el cielo. Este silencio en el cielo es de solemne expectativa. Hasta este momento, las cortes celestiales han sido descritas como llenas de alabanza y canto. Ahora todo está en silencio, en solemne expectativa por las cosas que están a punto de suceder. Si se entiende de esta manera, este silencio del séptimo sello es un puente entre la apertura de los sellos y el sonido de las trompetas, porque implica que con el séptimo sello aún no se ha completado la revelación, que aún hay más que debe ser explicado en cuanto al programa de los acontecimientos de parte de Dios en el gran conflicto con el mal. Media hora, o sea, dice la palabra de Dios que el silencio duró por media hora en el cielo. Algunos intérpretes han entendido este lapso en términos proféticos, en base a que un día representa un año literal. Según esta interpretación, media hora sería aproximadamente igual a una semana literal. Otros sostienen que en las escrituras no hay un claro fundamento para tomar como tiempo profético un periodo menor de un día completo. Y por eso han preferido entender que como por media hora significa solamente un corto lapso de tiempo.
O sea, como lo que dijimos cuando estábamos estudiando el capítulo 7, en lo que fue el sello de Dios, en ese capítulo. Lo importante no es de entender a perfección lo que estamos leyendo. Lo importante es de que estas escrituras puedan aportar a nuestra vida y a nuestra preparación para encontrarnos con nuestro Señor Jesús. Porque ese es el propósito de Dios, de que nos preparemos para encontrarnos muy pronto con Él y ser salvos. Entonces, según la palabra de Dios, un día profético viene siendo un año literal en profecía. Entonces, si se tomara de esa manera esta media hora, vendría siendo aproximadamente una semana. Pero según también algunos estudiosos de la Biblia, han llegado a la conclusión de que se puede usar esta interpretación, día profético por año literal, pero solo cuando el día es completo. Entonces, si se aplica de esa manera, esta media hora simplemente significa que es un corto lapso de tiempo que permaneció ese silencio en el cielo. Así es que se tome de una manera o de otra manera, solo hay que entender que lo que Dios espera de nosotros al estudiar este libro de Apocalipsis es que nos preparemos para encontrarnos con Él. Sigue diciendo, y vi a los 7 ángeles que están de pie delante de Dios, a los cuales se les dio 7 trompetas. Los 7 ángeles. Aunque Juan no ha mencionado antes a estos ángeles, es evidente que da por sentado que su identidad queda suficientemente establecida por la dirección, por la declaración de que son los 7 ángeles que estaban en pie ante Dios y tienen cada uno una trompeta, o sea, 7 ángeles, 7 trompetas. En esta visión, los 7 ángeles hacen sonar sus trompetas para anunciar castigos divinos que vendrán. Bíblicamente se usaban las trompetas en el pueblo de Dios. Nunca hacían falta. Como en Levítico 25:9 que dice, entonces harás tocar fuertemente la trompeta en el mes séptimo a los 10 días del mes. El día de la expiación haréis tocar la trompeta por toda vuestra tierra. O sea, la trompeta o el sonido de la trompeta significa un fuerte alarma o una fuerte alarma. Es solemne el llamado. Es grande la responsabilidad a ese llamado. En el día de la expiación en el pueblo de Dios, si hacía sonar esa trompeta en todo lo que es el pueblo de Israel, las 12 tribus, según el Antiguo Testamento. Todo aquel que conforme a la ley de Dios debería estar presente para ese día y no se presentaba, era cortado del pueblo de Dios, o sea, su nombre era borrado de los libros, de los registros del pueblo de Dios. Entonces, el sonido de la trompeta se usaba para llamar a la congregación, vengan, acérquense a Dios, porque hoy es el día de la expiación de vuestros pecados.
Y todo el que tenga la responsabilidad y sea capaz de presentarse y no lo haga, será culpable delante de Dios. Números 10:9. Dice, y cuando salieran a la guerra en vuestra tierra contra el enemigo que os molestare, tocaréis alarma con las trompetas, y seréis recordados por Jehová vuestro Dios, y seréis salvos de vuestros enemigos. Entonces, la trompeta no se usaba solamente para llamar a la congregación, como lo que hemos leído en tiempos de la expiación, y otras fiestas solemnes que Dios exigía a su pueblo, sino que también estas trompetas se usaban para hacerlos sonar cuando iban a salir a la guerra. Y una de las mejores maneras de usar esta trompeta era con la mentalidad de que Dios había prometido, hagan sonar fuertemente la trompeta y Dios se acordará de ustedes. Estará atento de sus salidas para que vuelvan victoriosos. De igual manera se hacía sonar la trompeta cuando el pueblo de Dios ya había obtenido la victoria. De igual manera se hacía sonar la trompeta por un centinela que tenía el pueblo de Dios vigilando en una torre alta, cuando miraba que algún enemigo o ejércitos enemigos se acercaban al pueblo de Israel. Entonces, trompeta significa voz de alarma. No lo olvidemos. Una trompeta significa voz de alarma. Entonces, en el pueblo de Dios nunca hizo falta las trompetas. Y por eso aquí, en el libro de Apocalipsis, se usan las trompetas simbólicamente para hacernos entender que la responsabilidad de escuchar no solo estos temas, sino todo el Apocalipsis, es una solemne responsabilidad de cada uno. Porque solo estudiando el libro de Apocalipsis de manera que Dios nos manda, podemos entender y prepararnos para encontrarnos con Él. Sigue diciendo en el versículo 3 y 4. Se acercó otro ángel y se puso de pie frente al altar. Tenía un incensario de oro y se le entregó mucho incienso para ofrecerlo junto con las oraciones de todo el pueblo de Dios sobre el altar de oro que está delante del trono. Y junto con estas oraciones subió el humo del incienso desde la mano del ángel hasta la presencia de Dios. Sigue diciendo la palabra de Dios en el mismo capítulo 8, el versículo 3 y 4. Se acercó otro ángel. Cuando dice otro ángel, quiere dar a entender de que no era uno de los mismos 7 que estaban allí de pie, que tenían una trompeta cada uno para hacerlos sonar. Y este ángel tenía un incensario de oro. O sea, los objetos que se usan delante de la presencia de Dios siempre son representados como lo más valioso que puede existir. Y se le entregó mucho incienso para ofrecerlo, junto con las oraciones de todo el pueblo de Dios. O sea, ninguno que forma parte del pueblo de Dios, ninguno que lleva el nombre de Dios y de Cristo Jesús, que guarda los mandamientos de Dios y la fe de Jesús,
debería de dudar que su oración llega hasta Dios, porque todas esas oraciones llegan a Dios, siempre y cuando realmente seamos hijos de Dios, porque le obedecemos y no solo de boca o de labio, sobre el altar de oro que está delante del trono. El cuadro presenta al ángel que añade incienso a las oraciones de los santos a medida que éstas ascienden al trono de Dios. La escena descrita puede entenderse como símbolo de la ministración de Cristo a favor de su pueblo. Cristo como intercesor añade sus méritos a las oraciones de los santos, que por este medio son hechas aceptables ante Dios. O sea, estas personas que son hijos de Dios, que son santos de Dios, cuya oración puede llegar hasta la presencia de Dios, solo son aquellos que han aceptado a Cristo Jesús como su único Salvador y guardan los mandamientos de Dios. Así es que cualquiera que diga, pero mi oración llega hasta Dios porque yo soy bueno o yo soy buena. Si no has aceptado a Cristo Jesús como la salvación de Dios y vives conforme a la verdad de Dios, tristemente tu oración no podrá llegar hasta Dios. Porque la intercesión de nuestro Señor Jesús es el que hace que tu oración llegue hasta Dios. Y por eso los pecados no se confiesan a hombres, se confiesa a Dios y se le ruega por el perdón de ellos en el nombre de Cristo Jesús. Así cuando nuestra oración llega a nuestro Señor Jesús, Él añade su justicia, con el que nos justifica a nosotros, con el que somos justificados delante del Padre, y así nuestra oración puede llegar hasta nuestro Señor Jesús. El versículo 4 nos dice, y junto con estas oraciones subió el humo del incienso de la mano del ángel hasta la presencia de Dios. Lo llenó del fuego. Entonces, dice en el versículo 5, vamos a ver qué nos dice el versículo 5. Mismo Apocalipsis, el capítulo 8, del versículo 5. En el versículo 5. Luego el ángel tomó el incensario y lo llenó con brasas del altar, las cuales arrojó sobre la tierra, y se produjeron truenos, estruendos, relámpagos y un terremoto. Dice claramente la palabra de Dios que después de que después que el ángel ofreció las oraciones junto con el incienso delante de la presencia de Dios, el ángel llenó el incensario de oro, el mismo incensario, pero ahora con brasas del altar, para derramarlo sobre la tierra. Se produjo un cambio repentino en la escena de intercesión. Una vez más el ángel llena un incensario con fuego, pero no le añade incienso. La cesación del ministerio del ángel junto al altar del incienso simboliza el fin de la administración de Cristo en favor de la raza humana. O sea, el fin del tiempo de gracia. Las voces, los truenos, los relámpagos y el terremoto que suceden cuando el ángel arroja el incensario en la tierra.
describen acontecimientos que sucederán al fin de la séptima trompeta, después de la apertura del templo, en Apocalipsis 11:19, que vamos a estar estudiando más adelante. Y en la séptima plaga, cuando sale una voz del templo y declara hecho está, o sea, todo se ha terminado. El ministerio del ángel junto al altar del incienso representa la intercesión de Cristo, como ya hemos dicho antes, a favor de su pueblo a través de la era cristiana. Pero destaca el hecho de que se ven ascender las oraciones de los santos e interpreta el significado de esa oración de acuerdo con las oraciones de los mártires presentados durante el quinto sello. ¿Hasta cuándo, Señor santo y verdadero, no juzgas y vengas nuestra sangre en los que moran en la tierra? Como ya hemos estudiado en Apocalipsis 6:10. Esta fue no solo la oración de los mártires, sino también el tema de las oraciones de todos los hijos de Dios que sufrieron durante los horrores descritos cuando se abrieron los sellos. De manera que cuando las oraciones del Apocalipsis 8:3 se consideran dentro del conjunto de los sellos, la acción del ángel que arroja a la tierra un incensario de fuego sin añadirle incienso, puede considerarse como un símbolo de que ahora se contestan esas oraciones. En el Apocalipsis 6:11, los santos que sufrían recibieron una respuesta provisoria, pues se les dijo que esperaran hasta que se completara el número de los mártires. Ahora llega la verdadera respuesta a su oración. La ira de Dios contra los perseguidores de su pueblo no es retenida indefinidamente. Finalmente, es derramada sin ser atemperada por la intercesión de Cristo. Se considera que las trompetas describe estos castigos. Y antes de seguir avanzando, voy a explicar esto, porque es necesario que lo entiendas, amigo, amiga, hermano, hermana, que estás escuchando. En lo que es el libro de Apocalipsis, como ya hemos estudiado en las iglesias, el mensaje a las iglesias, esos mensajes tenían un significado tanto literal como también profético. Su cumplimiento inmediato y su cumplimiento en diferentes generaciones que pasaron por este mundo. Cuando estudiamos los sellos, de igual manera. Y ahora que vamos a estudiar el sonido de las trompetas, vamos a ver algo parecido. ¿Qué significa todo esto? Bueno, te lo explico. Todas las profecías del Apocalipsis que podemos comprobar con los historiadores que ya se cumplieron, se han cumplido parcialmente, porque el tiempo que precede a la venida de nuestro Señor Jesús es el tiempo en el que todos estos cumplimientos de estas profecías tendrán su cumplimiento en esencia. O sea, no habrá otro después ni otro antes. Te preguntarías entonces, ¿por qué se cumple parcialmente antes del cumplimiento a esencia? El motivo es de que estos cumplimientos parciales son para alertar a las generaciones que pasan en este mundo, que se preparen. Podríamos decir que es simplemente un pequeño trago que Dios le da a la raza humana para que vean que no es un chiste, no es un juego el día de la venida del Todopoderoso
y de su Hijo, de su Salvador Jesús. Así es que a continuación vamos a ver el sonido de las trompetas en el capítulo 8, y mientras continuamos en el 9, no olvidemos lo que hemos dicho anteriormente, el cumplimiento parcial y su cumplimiento a esencia. Nos sigue diciendo: los 7 ángeles que tenían las 7 trompetas se dispusieron a tocarlas. Tocó el primero su trompeta, y fueron arrojados sobre la tierra granizo y fuego mezclados con sangre, y se quemó la tercera parte de la tierra, y la tercera parte de los árboles, y toda la hierba verde. Ahora se empiezan a escuchar los sonidos de la trompeta y su significado. Es claro de que estos ángeles no iban a estar simplemente de pie en la visión de Juan y con las trompetas sin ningún propósito. Dice la palabra de Dios: los 7 ángeles que tenían las 7 trompetas se dispusieron a tocarlas. Se han expuesto una cantidad de puntos de vista respecto a la interpretación de las escenas sucesivas que siguen al sonido de las trompetas. Una opinión acerca de las trompetas se basa en la suposición de que, como lo que se dice en el Apocalipsis 8:5 simboliza el fin de la intercesión de Cristo, los sucesos que siguen a continuación pueden considerarse lógicamente como una representación de los castigos que Dios derramará sobre la tierra después que termine el tiempo de la gracia. De acuerdo con este punto de vista, estos castigos son paralelos con las 7 últimas plagas en el Apocalipsis 16, que vamos a estudiar más adelante. Como he dicho antes, lo vuelvo a repetir, en los historiadores vamos a encontrar el cumplimiento de estas profecías, pero este cumplimiento es parcial, porque en el tiempo que precede a la venida de nuestro Señor Jesús, todas estas profecías se van a cumplir uno detrás de otro sin detenerse el tiempo y las profecías, y su cumplimiento será a esencia. Todas estas profecías cumplidas parcialmente se han cumplido con la mezcla de misericordia de Dios. Pero cuando el tiempo de la gracia se haya terminado, no va a haber misericordia para ninguno, pues el tiempo de gracia es tiempo de misericordia para la raza humana, tiempo de salvación para la raza humana, pero se termina la gracia y se termina la misericordia, la puerta de los cielos se cierra para todo aquel que prefirió el engaño, la mentira, antes que la verdad de Dios. Estas trompetas corresponden cronológicamente, en gran medida, con el periodo de historia cristiana, que abarcan las 7 iglesias y los 7 sellos, como ya dijimos antes, los cuales destacan los acontecimientos políticos y militares sobresalientes de este periodo. Tocó el primero su trompeta, y fueron arrojados sobre la tierra granizo y fuego mezclados con sangre, y se quemó la tercera parte de la tierra, y la tercera parte de los árboles, y toda la hierba verde. Granizo y fuego. Esta gran tormenta de granizo mezclado con relámpagos trae a la mente la 7ª plaga que cayó sobre Egipto, que podemos ir a leer en Éxodo 9, 22, 25, para los que no conocen las plagas de Egipto. La tierra. La tierra con su vegetación es el blanco específico de este castigo. El flagelo describe muy particularmente la invasión del Imperio Romano por los
Visígodos, precedidos por Alírico. Esta fue la primera de las incursiones teutónicas contra dicho imperio, que jugaron una parte tan importante en su caída final. Los visígodos comenzaron su invasión alrededor del año 396 después de Cristo, entrando en Tracia, Macedonia y Grecia, en la parte oriental del imperio. Después cruzaron los Alpes y saquearon la ciudad de Roma en el año 410 después de Cristo. También saquearon una gran parte de lo que es ahora Francia y finalmente se establecieron en España, la tercera parte de la tierra. Esta fracción aparece repetidas veces en el Apocalipsis 8, del 8 al 9, del 11 al 12, Apocalipsis 9:15, Apocalipsis 9:18. Probablemente aplica una parte considerable, pero no la mayor parte. Dice toda la hierba verde. Lo terrible de esta tempestad se describe dramáticamente como destruyendo gran parte de la vegetación de la tierra. Esto de igual manera significa escasez, como en lo que fue uno de los sellos. Entonces, dice la palabra de Dios de que la tierra iba a ser azotada, como hemos leído el historiador, ciertamente así sucedió, pero como hemos dicho antes, parcialmente. Estas cosas ciertamente tendrán su cumplimiento a esencia en tiempos del fin, tiempos que ya hemos iniciado a vivir. Así es que afirmémonos más con Dios, porque cuando sucedió esto parcialmente, hubo misericordia, pero en su cumplimiento a esencia no habrá misericordia para ninguno, pues ya es tiempo de juicio y no de salvación. Dice en el versículo 8 y 9, tocó el segundo ángel su trompeta y fue arrojado al mar, algo que parecía una enorme montaña envuelta en llamas. La tercera parte del mar se convirtió en sangre, y murió la tercera parte de las criaturas que viven en el mar. También fue destruida la tercera parte de los barcos. Entonces, nos sigue diciendo el toque del segundo ángel a su trompeta. Cuando este segundo ángel tocó su trompeta, el profeta miró que fue arrojado al mar algo parecido a una enorme montaña envuelta en llamas. Sin duda, Juan piensa que un monte ardiendo es la mejor representación de la escena que se está pasando frente a sus ojos. La figura de una montaña ardiendo aparece en la literatura apocalíptica judío, pero no se puede comprobar que Juan tomase de esa fuente para describir el fenómeno que ahora está contemplando. Como en Jeremías 51:25, en donde el profeta describe a Babilonia como un monte destruidor que se transforma en un monte destruido. O sea, el monte es destruido después de haber sido un monte destruidor. El mar, con la vida que hay en él y sobre él, se presenta como el objeto especial del castigo de la segunda trompeta. La catástrofe anunciada por esta trompeta ha sido interpretada como una representación de las incursiones de los vándalos. Estos, desalojados de su territorio en Tracia,
por las incursiones de los hunos provenientes del Asia Central, enemigos a través de la Galia, ahora Francia, y España hasta el norte del África romana, y establecieron un reino con centro en Cartago. Desde ahí dominaban el Mediterráneo occidental con una flota de piedras, con una flota de piratas que saqueaban las costas de España, Italia y hasta Grecia, y atacaban los barcos romanos. El punto máximo de sus depredaciones fue en el año 455 después de Cristo, cuando saquearon la ciudad de Roma durante 2 semanas. La tercera parte se convirtió en sangre. Este castigo recuerda la primera plaga que cayó sobre Egipto en la segunda plaga. El mar se convirtió en sangre, como la de muertos. La sangre sin duda significa en esta trompeta una matanza en gran escala. Así es que se trata de guerra, o fue guerra, de estas personas mencionadas contra esos territorios, incluyendo a los romanos. Eran asaltantes marítimos y aún destruían las naves sobre las aguas. Y la sangre en gran parte representa las matanzas, que fue mucho, o decir demasiado. Entonces, ese fue el cumplimiento del sonido de la trompeta de este segundo ángel. Nos sigue diciendo en el mismo Apocalipsis 8, el versículo 10 y 11. Tocó el tercer ángel su trompeta, y una enorme estrella que ardía como una antorcha cayó desde el cielo sobre la tierra. Parte de los ríos y sobre las montañas. Sobre los matinales. La estrella se llama Amargura, y la tercera parte de las aguas se volvió amarga. Y por causa de esas aguas murió mucha gente. Nos sigue diciendo la palabra de Dios. Tocó el tercer ángel su trompeta. Y cuando este ángel tocó su trompeta, una enorme estrella que ardía como una antorcha cayó desde el cielo sobre la tercera parte de los ríos y sobre los manantiales. Una gran estrella. Esta gran estrella de la tercera trompeta se ha interpretado como una descripción de la invasión y el saqueo perpetrados por los hunos bajo la dirección de su rey Atila en el siglo V. Los hunos pertenecieron en Europa desde el Asia
los hunos penetraron en Europa desde el Asia Central alrededor del 372 después de Cristo y se establecieron a lo largo del Danubio inferior, pero unos 75 años más tarde emprendieron nuevamente la marcha y por un breve periodo asolaron varias regiones del decadente imperio romano. Cruzaron el río Rin en el año 451 después de Cristo, pero fueron detenidos por las tropas compuestas por romanos y germanos en Chalons, en el Galia del Norte. Atila murió en el año 453 después de Cristo, después de un corto periodo de pillaje en Italia. Y los hunos casi inmediatamente desaparecieron de la historia. Los hunos, a pesar del corto periodo de su predominio, desolaban tanto en sus devastaciones que su nombre ha perdurado en la historia como sinónimo de las peores matanzas y destrucciones. Así se cumplía el sonido de la tercera trompeta por el tercer ángel que la llevaba. La estrella se llama Amargura y la tercera parte de las aguas se volvió amarga. Y por causa de esas aguas murió mucha gente. En la antigüedad, el nombre a menudo denotaba una característica especial de la persona que lo llevaba. El nombre de esta estrella puede tomarse pues como una descripción del castigo que cayó durante esta trompeta. Entonces, el nombre, que es amargura, describe lo que fue el suceso en ese tiempo. La palabra ajenjo o amargura, en griego absintos, significa o es una hierba sumamente amarga. Aquí, inclusive las aguas se convirtieron en ajenjo. O sea, se trataba de pura amargura en ese tiempo. No había paz. La estrella se llamaba ajenjo o amargura. Querido hermano, querido amigo, hermana, amiga, preparemos nuestro corazón, porque con estos temas el Señor nos está llamando al arrepentimiento. No endurezcamos nuestro corazón, porque el Señor ya viene pronto. Y no lo hagamos solo para huir del juicio, sino también para heredar el reino de Dios. Entonces, si queremos que la bendición de Dios, el cuidado de Dios sea sobre nuestra vida, aún en estos tiempos, nos es necesario prepararnos. Dice el versículo 12 y 13, ya casi vamos terminando. Tocó el cuarto ángel su trompeta, y fue asolada la tercera parte del sol, de la luna y de las estrellas, de modo que se oscureció la tercera parte de ellos. Así quedó sin luz la tercera parte del día y la tercera parte de la noche. Seguí observando, dice el profeta, el amado Juan, y oí un águila que volaba en medio del cielo. Y gritaba fuertemente, ay, ay, ay de los habitantes de la tierra cuando suenen las tres trompetas que los últimos tres ángeles están a punto de tocar. Así es que
Si se pensaba que ya se había visto lo peor, todavía faltaba. Y aun cuando esos cumplimientos eran parciales, era duro para las generaciones que vieron esas profecías cumplidas, aun sea parcialmente. Y la última generación que los vea cumplirse todos, en esencia, será peor aún. Tocó el cuarto ángel su trompeta, y fue asolada la tercera parte del sol, de la luna y de las estrellas, de modo que se oscureció la tercera parte de ellos. Así quedó sin luz la tercera parte del día y la tercera parte de la noche. Se ha interpretado que el sol, la luna y las estrellas representan las grandes luminarias del gobierno de la Roma occidental, sus emprendedores, senadores y cónsules. Con la extinción de la Roma occidental en el año 476 después de Cristo, dejó de reinar el último de sus emperadores. El Senado y los cónsules se extinguieron poco después, para que se oscureciese la tercera parte. La idea parece ser que estos otros serían heridos durante la tercera parte del tiempo en que brillaban, y no que la tercera parte de ellos sería herido, de manera que brillarían con 2/3 partes de su brillo. Por lo tanto, una tercera parte del día y una tercera parte de la noche se oscurecerían. Esta figura aplicaba a las divisiones del gobierno romano. Puede describir la extinción sucesiva de los emperadores, senadores y cónsules. Entonces, eso fue lo que sucedió en ese tiempo. Seguí observando, dice el profeta, y oí un águila que volaba en medio del cielo, y gritaba fuertemente: ¡ay, ay, ay de los habitantes de la tierra cuando suenen las 3 trompetas que los últimos 3 ángeles están a punto de tocar! Ay significa una expresión de angustia extremadamente, una expresión de aflicción extrema. Eso es lo que significa ay. Este breve intervalo en la secuencia de las trompetas llama especialmente la atención a las últimas 3, que de una manera especial son llamadas ayes. El águila puede considerarse como un presagio de destrucción. Se encontraba este águila en medio del cielo, es decir, en el cenit, de manera que todos pudieran oír su mensaje: ay, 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 3 veces ay. El ay se repite 3 veces a causa de los 3 castigos que aún sobrevendrán cuando suenen las 3 trompetas restantes. Cada una de ellas se denomina como un ay. Los que moran en la tierra, es decir, los impíos. O sea, cuando la palabra de Dios dice ay, ay, ay de los habitantes de la tierra o de los moradores de la tierra, se refiere a los pecadores, a los que se rehúsan
a obedecer a Dios. Querido amigo, querida amiga que has escuchado en este día. Ya hemos avanzado hasta el día de hoy con este tema que es el Apocalipsis 8. Si tu corazón